chieng lan hybrid nou phnom penh bong na ruen kot mau 5 lan mau 5 lan nung trou nimon samdaing kho tesana oy chieng lan sdap sae nung tes nou wat hai da la ngai ti 13 tau khang dam beng jeung gari wong 14 4 rong mang ngai nung 14 pel prak nou kos kabai maung 2 rasil kbae khang laich wat dong jeung saiva maung 4 nou khang thnaut chum maung 6 lengiej wat yuh mantrai nou srok tani angkor chai na hai ruoj pi nang tau kapong chnang hai nyet nyom nou khang thmo 3 dom bo chmran po phong bo kraeng chang chuop mok long chan tha kraeng man dal chuop thmo 3 dom jeung tol daen vietnam គេនិមន្តទេសនាថ្ងៃទី19តែទី19នឹងចប់ទេសនានៅម្ដុំស្ទឹងមានជ័យចឹងលើកទៅទេសពេលព្រឹកទេសថ្ងៃទី20នៅថ្មបៃដុំថ្មបៃដុំហើយបើតាមស្ដាប់លោកទេមន្តព្រឹកមិញថាយាយម្ចាស់បុណ្យនឹងបែកមិនរស់រេជាតិនេះពួកគាត់ឈឺហើយគាត់មើលតាម ຈັ່ງກອດឲ្យໂລກມາອັງ sebo nek ngei daum long chan tha dae na na sebo dae na pan nyo mchah bon ni salanh mo ma sa mon yo lan mo pas kong mo chan bai no ni chngan bai 7 peik man ngei leng ye on ngei pat eh chngan khlang mo ma nè chẳng bàn tha mình nước sầm đây à có rõ chẳng xong thì cây mân món này cây chô chất món đấy thì bài chẳng ngon lâu ngày bầm nếu ngày nít nhiệt nhôm khang thân nào tập tưng mọc đi nâu vọt mà ngay sai thơ cái tiêu và kênh lô ngay xin bốc à thơ mà nó chan cái tiêu tàu mà rối sọc chất quay trên dì sụp mi sạch cô ấy nó vâng lâu ông hồ khám yên tức hồ khám yên chẳng hồi xóm múc em phụm vô cái tiêu mà hai hai ớt ấy thử chô chô chăng đâm chăng ngó đó ớt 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 ngó thấy ớt lời phụ nụ mà nà cắt là lâu màu à màu mà lan cái này cắt thì ngày tìm mà phì mùi nó nhôm nhôm nâu khang cái bông sư bò xe màu đà phụ nụ mà đây lâu mình đôi tìm môn đấy nè nhôm miền mục lông chăn tha đâu nắng mình thơm mà đà đấy lâu nè nè tâu tâu nhức men tên tâu nhức nhật nhôm xa muốn đọc là nó ngày môn bay bay buồn ngày môn nè nè cọt châu ruộng bàn và man buồn liền chiêng cò sang cò lục tê mà liền nè nè ô chật chật bàn đó là nhiều mồ cái lạnh cùi miền à, lâu nay bom là tham ăn nó cũng ngập rồi bà râm đang hồ cái lạnh nào nhôm cùi và nè dây mùi trong phơi cái hơi sợi rong bay ពុទ្ធេសនាក្រេប6ថ្ងៃនោះថ្ងៃទី2ខែ9ថ្ងៃទី2ខែ9ប្រគេនចង្ហាន់ព្រះសង្ឃ152ហាសប់អង្គលោកទេសក្រេ6អ្នកផ្ដើមគឺលងចន្ទថាម្នាក់ឯងມັນឲ្យពាក់ព័ន្ធជាមួយវត្តគឺថាចេញដាច់មុខហ្មងជប់លៀងលោកបំណងគឺបំជប់លៀងលោកស្រុកអង្គរបរិខេត្តតាកែវទឹកដី ប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបាយសាប់ទេខ្ញុំអង្គុយធម្មតាសិនណានេះចាំទេជ្រះហើយចេញដល់បើយាយណាមិនសូវស្រួលខ្លួនរហូតដល់ឡើងដល់ផ្ទះហើយចង់រស់ដល់ជុំណាគឺថាកំបីមិនណេះទេខ្ញុំណាកំបីមិនជប់លៀងលោហើយព្រោះអណត់លោកអណត់លោកគាត់ថា ngày không ai ngóp có chạp chạy, bởi ngày có chạp chạy,
ຄູມາຊ្នាំគេឲ្យលើសមកស្ងោមរះហើយវិញដូចបរាំងបាញ់ហ្នឹងតែចេះណាត់លោកពេកទិញទឹកគេឆាន់មិនឲ្យឆាន់ຕົកហ្នឹងគឺຕົកຕົកដាក់បាយមហូបមកຕົកហ្នឹងត្រាំមុខចង់ភួយយើងភូមិអូនហ្នឹងគាត់ធ្វើដាក់មួយឆ្នាំមកមើលគាត់ឲ្យរើសមហូបដាក់ចោះខ្វែកខ្វែកចោះតែណាត្រូវចិត្តថ្មលោកណាឆាន់កើតងាប់លោកណាឆាន់កើតរស់ លោកណាឆាន់កើតរស់ចឹងមែនទេយាយប៉ែយាយនេះដូចរឿងកាច់កកាច់ស្រងមកហ្នឹងបាយបបរឆ្អែតស្រួលអត់បានពីថ្ងៃហើយចេះរស់ដែរស្មោះថ្មប្រហែលថ្ងៃនេះអត់បាយដែរបើឆាន់មិនបានសោះញោមហូបវាអត់ឆ្ងាញ់ណាចឹងបានថា ឥឡូវនេះគឺនិយាយធោអាខ្លះឲ្យញាតិញោមស្ដាប់បន្តិចទៅព្រោះបំពេញថ្ងៃនេះអាត្មានឹងក៏មិនចង់ទេសដែរទេញោមព្រោះនឹកឃើញថាបានញាតិញោមមិនមិនក៏អត់ដែរព្រោះញោមមិនញ៉ៃថងញោមបានមួយថ្ងៃពីរនឹងស្រួលខ្លួនបើមួយថ្ងៃមួយរត់ទៅស្រួលខ្លួនទៀតសឹងដល់វត្តអស់ចិត្តបានចេញដំណើរមកហើយដល់ថ្ងៃ14លេង4រោងនឹងដេកពួនណាទេញោមអាត្មា ណ៎ហើយថ្ងៃទី15នោះដូចវត្តសេរីធានីម៉ោង9ព្រឹកភ្នំជាចោម៉ោង7ថ្ងៃទី15ដូចទេមួយព្រះអង្គជាសមាលាផងថ្ងៃហ្នឹងនៅវត្តសេរីធានីស្រុកទឹកឈូខេត្តកំពតណ៎ឥឡូវនេះដោយបុណ្យនេះគឺបំពេញថ្ងៃហើយលោកតាបាសក់សោមសុខគាត់ស្លាប់ហ្នឹងគឺដល់កំណត់ហ្មងញោម ពូអាយុមនុស្សដែលត្រូវស្លាប់នឹងចិត្ត5ហ្នឹងហ្មងចឹងញោមណាចិត្ត4សោតមុនទៅហើយនោះអឺស្មានណាយាយលេងយាយណាចិត្ត4សោតមុនទៅហើយយាយនេះចាស់ហើយវ័យ30ទៀតលោកអូយពុំមកគេលោកអីអត់ទៅជោជោអឺសាធនណាឌឺឯងទៀតណា អត់មានប្រយោគគ្រូអីបន្តិចយើពីថ្មីទទួលឋានឡើងស្ទីតនៅមាត់នោះតែសិទ្ធថាណែអេថ្លើមធំជាអាត្មាទេណាអាត្មាទំទិញអាខែមហ្វូននេះ11ម៉ឺនទេទំទិញនៅផ្សារច្រែដាក់ស៊ីមសូន12មួយកុំឲ្យបបាគេទេមកញ៉ៃញ៉ៃពេកគាត់ឲ្យម៉ែអាត្មានៅស្គន់ទេមកព្រោះគាត់ប្រើសូន សូនចិត្តមកណែមិញសូនដប់ប្រព័ន្ធ12នោះណ៎ណាចឹងបានថាអាយុកំណត់គឺប៉ុណ្ណឹងញោមមិនបាច់ចាំឈឺចិត្តទេប៉ុណ្ណឹងឯងគឺអាយុកំណត់ត្រឹមចិត្ត4កន្លះចិត្ត5ហ្នឹងគឺអាយុកំណត់ហើយឥឡូវហ្នឹងហើយមិនមែននៅកំណត់ត្រឹមចិត្ត5ហ្នឹងទេណាញោមទៅមុខទៀតពុទ្ធសាសនាកន្លងទៅបាន 100 ឆ្នាំមនុស្សយើងខៃចុះមួយឆ្នាំ 100 ឆ្នាំខៃចុះមួយឆ្នាំឥឡូវចិត្ត5ទៅមុខទៀតចិត្ត4ទៅមុខទៀតចិត្ត3ឃើញទេដែលញាតិញោមចំណាំចាស់ចាស់និយាយថាមនុស្សយើងតិចទៀតពាក់ម្អងឡើងដើមទ្របព្រោះមនុស្សយើងឥឡូវទូទៅគ្នាចំនួនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគង់នៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ6ម៉ែត្រហើយមនុស្សយើងឥឡូវមាន6ម៉ែត្រទេ អត់មានទេខ្ញុំតា2ម៉ែត្រគេថានេះឈួតលោប៉ណ្ណាមនុស្សប្រុសមនុស្សស្រីនឹងដាក់ពន្ទូអត់ស្មើគ្នាទេអាត្មាខឹងដែរបើស្រីទៀបវិញគេថាហូយគេនេះទៀបស្រឡះល្អទៀបស្រឡះល្អហើយបើប្រុសទៀបវិញអាកទឺនេះវាហើយបើស្រីមាតធំរៀងសាច់ទេនាងនេះដូចថ្លោសដល់ហើយណាសាច់ឈាមគេបានណាបើប្រុសថតវិញគេហៅអមិច អត់ស្មើគ្នាសោះហ្នឹងបាទអាត្មាក្តៅក្រហាយរៀងនៅប៉ុណ្ណឹងហើយបើស្រីខ្ពស់វិញយើហ្នឹងនាងនេះរៀងស្អាតណាស់ស្វែលស្លីមបើប្រុសស្គមអាចំគមបាញ់លក់ទេឃើញខុសគ្នាអញ្ចឹងហ៎បើស្រីសក់កញ្ញានេះនាងនេះរួញទៀះដីល្អដល់បើប្រុសកញ្ញាអាកញ្ញាញ៉ាយវិតវាចេះទៅ ទៅគ្នាញោមទៅវាខុសគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានថាឲ្យពន្ទុមិនស្មើគ្នាទេអញ្ចឹង
Mai mà vinh tha tít tít mà nuôi dưỡng tiệm mà ông làm đầm tròn nó cứ mình khó tê nhật nhôm. Atma thọp sầm đay lùng về sa sanh nó miền tầm mùi lực. Tì mùi prasama samput. Phải là tiên tư ban. Ấy cái. Ất chế đây nè nà. Ấy. Phần này chứ, bà chấm thơ ba bà, bà chấm bà lọc cho là tao có mân rồi bà lọc. Nhi bà bà hơi. Bà lòng nhân tha nó chết nè, nè mà riêng đây nè. Nè mà đây lòng nhân tha nè. Nè. Đây nè nè rộm lọc ba mà nhô mơ nhé. Ất miên, Ất miên bó đó cứ chăng mơ nè. Vì cầm nào chăng mơ nè. Nè. Chăng mong thom mà chết. Mẹ bà đây nè lòng xa đi nhé. Lòng hò mà lông, lòng ca chú. Nóng đáy mai sẽ phọc. Bố mẹ ngủ tật ná, buồn ngay ngày này. Đặt giấy lên, buồn ngay ngày này vừa nghiệp ấy. Mà nè ấy ngủ, mình ngủ mẹ bánh hả đấy. Mà mẹ nó bốn nó ngủ cái thẻ ai chạy ai lắm. Họt bốn ọt đấy với số khu đấy. Chẳng về đây dây em chạy bốn. À lâu dân bà to xa cho đường dân tiệt lùng vây sát sanh mẹ bà mùi lượt nhật nhôm sát đạp bánh hả. Nên dây mẹn tê nó ọt dây lên lên nha. Tìm mùi prasama samput bởi nó biên tự bàn pram rôi phẩm buôn chân năm. Lên miền bị khẩu này. À nó không nông lùng vây sát sát nó miền này dây á. Bị khẩu này nó bàn này dây tha. Xây lên miền buộc. Lên miền tăng pi prah bởi nó biên tự bàn pram rôi phẩm buôn chân năm. À mấy bàn lên miền bị khẩu này thao về đại tu bàn về lên miền. À mấy bàn lên miền thả đại tui. À mấy bàn lên. À mấy bàn đại tui bị ngọt. Ngọt ở hở ly nhớ nè. Đôi nhiệt nhôm cho nam mơ ra bà man cho nam muốn mần miền sát. Cro linh cro lông nhân mê nê nhôm. À lâu miền này, lâu miền này. Ất miền này bạc chân mơ. À mấy bàn vào Ất miền viết đại tui. Thế nế. Thế bị khó nây à lâu. Đòi dường dê chân khăn ông của pi người ta khóc tiệt. Của lâu lên miền à mấy bà sạch buộc bê nhờ bà tê. Nào làng ca của miền nào phủ mê của miền nào ấy. Và thế. Bạn đã bảo tâm của bí xâm đáy. Thật bạch bùi ở hơi tăng bí bạch. Bạn đã biến tạo bàn pram rồi bằng bốn chân năm. Lên miền nào. Thầy sạc khá bọt bí khẩu nấy. Mình mến bí rồi mà phí bằng phân lôi lô của thầm án như thế. Sạc khá bọt bí khẩu nấy. Bây rồi đập mùi sạc khá bọt. Bí khẩu nấy sảy á. Sảy bú á. Thầy đó sảy mai ở lâu khơi sảy bú. Đấy là thầm án đăng dây thầm ấy. Phần là sửa đó, thầm ái bà vọt phần nông bà rây ấy miền sầy bú hả thầm ái lên sạc hơi nhôm. Lên sạc hơi. Nó bú ngọt một lộ hơi. Lộ ái lộ. Ê ồm lạc hơi. Ê tao bú thật nó lẳng ca, nó phủ mê nó bú mình một bú nó thật cây ổn ít ngon nế. Bù nó tao cái ọt sạc thế, bù hoạp lâu hơi thôi mà. Chóng mà nhôm đi sao đưa tiếp. Chóng thật lạ bà anh ta lâu hết, thơ chô chô. Nghe nế, vừa đòi chẳng đó thôi mà. Vẫn là khăn ông của bí bà chạy tha. Đạch bùi tăng bí bà rẽ nó tiên tư bán pram rôi bằng bùn cho nằm. Nè lâu ai bù tàm na lâu nè. Bù tàm na lâu nè. Bạn là phải giác á, phải giác bố thông á bởi khẩu này. Đó là mà lâu bố nó phải giác á, ạc bàn này nhông. Thế bà lâu tì bế sửa đá nhông, lâu tì bế sửa đá bố, bố của bố. Bạn là bố kê sửa đá sẽ là phát về cái đặc nét đặc đào lên chăng á. Bà ấy cái gì nghe chăng á. Lâu tì bế á, cái sửa bà kê chăng tao ạ, thầm mà lùi sắp xua chông. Hay cho bà sửa đá bố mùi chăng mày tao, không dục láng cái nâu mùi khăn này. Ai đã có chân tập buộc thì bây đáy bố sao đáy. Nè. Đáy khó khổng đất ở linh nhu. Nè khó khổng đất ở linh nhu. Sao đáy nha. Chân là sắc mà đoàn hay tập buộc nó thì bê. Nè lấy chân sắc ấy nhóm lột thì bê. Hay tích ta thật hơn kê bà đáy khá nê ấy tập thay kê nó ọt bàn đấy nè nhu. Hay nó rừng bác kếp xinh. Hay lột thì bê cái xe liệt khao khá nông tiết nhu. Ai nên xe liệt khao khá nông người ta ai lột ọt nói tiên lâu. Mà lùi xe liệt mẹ nà đắng cái nhóm như thế. Mẹ nà chặt chạy lột mơ chẳng thế.
Nè chân bàn tha bài mà vinh tha bị khọ nấy đại phù hơi tăng bị bà rẻ nợ biên tư bán pram rôi bầm buồn cho năm. Nâng tàu tam chương cực bì xâm đáy nè nhật nhóm mình mên lòng chăn thá chê tế. Này dây tê. Tri bì bà rẻ sâm phút bà rẻ nợ biên tư bán mùi quan cho năm. Lên miền lục sóng chê khó chê hờ. Này, à lâu dân bì bòn bà mán, bà ràm rôi học sắp bí em ấy nế. Nâng à, chân bà rà hòn chê hò chê hà nâng, lên miên tăng bì bà bút bà rẹ nà biên tâu bàn mùi bòn cho nằm. Nâng lên miên à. Cá bì muôn chùm non bà ấy nâng nhớ mình, đôi ách chạy dạy mong á, mình dây lên sao tí. Bà ràm rôi ông á, bọn tôi chăn chân tâu mà chạy tiêm toàn, tôi đo tiêm xuống hông, lô tôi đo môn. Bạn ơi, bố lúc xa xâm rạch ở rớt xa bà rà hòn nó. Chê khó chê hà, xa bố lô ở lâu miền hò hay ná, bố chì lan. Chì lan nó kì tha tiết lâu ní, nhì lô ní bù lô xọc xọc miền lan chì vơi. Cho miền lan chì chì ta kê đó, mình thật tâu xây nhô mãi lan lâu đó, mình vô lùi nhô mãi một tình như ná. Nâng ấy, nâng ấy, khai cái lô ní chì lan lò lò, ô à chăng chọc ôi chì chì mặc lô đây chùm dân chăng. อันเนี่ยท่าเจ้าท่าบ้านให้หมอกหยอดขวดอ้อยยะงอไปวันสอบเมินนะยายจริงหมอกเมียนน้อยเตียนโดยตัวสับบันนะโลกพาล้อล้อยิ่งโลกนี่บุกโลกไอ้ปนัดตันทำไมเออเอาโลกนักเมียนไปโดนได้จังบ่าโลกเมียนไปโดนสมานศักดิ์ให้กะลาใครโจหงกาไอ้สโลกเส้นเมียนนั่งคุณไอ้นั่งบุกโลกมุนบ่าโลกเมียนลุยโลกติ้งนุท่าโลกคอยกูดมีดังใสอันเนี่ยท่านี่กูดอ๋อเพราะเมื่อนั้นมันสกูดจังอาตมาเหมือนติงมือ iPhone iPhone X เหมือนผ่าถึง X ใบเครื่องแม่เองก็มันจะเห็นเอาก็สแตนไปเลยเมื่อนาดูติงมือติดดักบุญมั้งคลุนไอ้ดูโลกมุนโลกติงติงตะเกะไอ้ติงอาลอยังมือตุ่มเนิบตุ่มเนิบไม่ปัตรายใบดอกมาโรยดอกขบ้านเราขนมดังต่างอ่ะสุพูทัวใบบุญโรยขบ้านเราขนมตัวโทรศัพท์ยังต่างอ่ะ โทรเตือนนะจังสับโลกมาละใบละใบไว้แต่ชิมัวมอกดาวโลดมดตุกขนมดังต่างอ่ะก็เนี่ยไอ้จังสักซาไอ้อังเล่ไอ้จังสักซาภาษาไทยก็เลยไอ้เมียนตัวสับตุ่มเนิบมุ้ยโดยเมียนเอาไว้เอาไว้ในจุ่มวิ่งคลุนยืนต่างอ่ะอันนั้นยืนเปล่าเมียนไปยาวจังนะไอ้เปล่าเอาไปยาวไฟสบกไปชาร์ไล่ชาร์ไปเกิดชาร์ไล่ชาร์ไปเกิดอันนั้นเวชันอะไรนะ นะสกอลสดานไปเลยจังจอนไก่ลองยันทาไอจอนมันตอนไอโอมชั้นนำต้นสายเนียงนาบานเพื่อประดิษฐ์สมนางเฮ้ยยัยหมักโคตรมันเอาไปปนดังเรื่องนี่อยู่ยังไงปั้นมันนึกแต่โคตรคือมันนึกสลับยังไงปั้นเรียนสูตรบานเตยเตยโยมเรียนสูตรขณะตีปรำเตยไอเมียนาโมยกีกับมันด่าธรรมะกันท่า ลูกนักบ้านนักบูเลยสักตรงใจหัวซีอันนี้ทานะมาสักตัววิ่งสั่งเอาหัวซีโดยยังไงนะขอหน้าเบาชนางซีซ้อคือหมอนอ้างวันซีหล่อจอมตอมมานะเต้ามันรู้ยังโอนมาขอหัวซีซ้อขอละไงนี่สักตัววิ่งบ่เมียนน่ะมันเลี้ยนเราล้าหัวซีต้อยขอไปนะ นะจังมันทำอะไรอยู่ถ้าบัตรบูนี่เหม็นบูอัดยาวเต้โทรอาเกเรียนยายดามกี่ก่อนยายมามาพี่กันยายดามยังมุดไหนยังยายดามตามเคราวนั้นบ่ายโยมไอ้มันยายดามมุสมาลงยายดามโยมไอ้บิงเดี๋ยวสายโยมไอ้ยายดามลงมุดบานลงยายดามตามเคราวเดี๋ยวลงยายดามทาลงนี่เตยสายยายดามเลยแกตกครูไอ้ยายดามลงมุดลงทาพออันนั้นมาดองมันได้ยังยังยัง โอ้หึงปัวไม่โหช่วยไว้ปัวคอยตัวไว้เนี่ยก็เรื่องให้ปลายเชิงไหลปลายเชิงการเราน่ะจังบานทาอันนั้นเวียนมายางมันเนี่ยจังอ่ะอืมกันเนี่ยไอ้เต่าทวีดูจำนวนแปรไหมจำนวนแปรเสียงจำนวนอะไรลบซ้ำไอ้คลาไอ้ทั้งจำนวนแปรมันเตสนาจังไง
đây chấm non đi lâu tê chân chân anh đã thả thôi thôi đi về cao toàn bè anh đã thả nữa phòng sai thì muốn cao ngọt bị cô màu lâu nữa không phòng sai hãy thử ai những chấm non bè xe chấm non lâu sắc che hành dây không biết đang cái song sam che gió không dù chẳng may nó không may như thế mấy cái che sai cài cò tiếc nhiều để cái sạp ba này đấy không may cái nhâm xa đó nè nhâm xa mà hay bởi dây này nhâm không may xóm sao dây tẹo bàn ta đấy à nhâm mục đó à lập bi ba ra gặp pi dễ chạm tất mặt tất lụm đạch nhá nhiều hay tù sạp dễ ấy tù sạp dễ cái chọ bàn ta dễ đôi tật châu dễ đi hay chơi tập vẽ đấy hay chơi vẽ ụt lâu đấy đi ai bảo lôi kháng chạm tay hay dùng bên chạo tôi lấy mẹ nữa một đi chạm đa khang ngay thế nhung nè ô hưởng cua à lâu nãy dân sạp bà to tiếp tí tí bè bè nè biên tàu bàn mà còn chân nắm lên miên bà ra hòn nè hòn nè hờ ទី3ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរិណិព្វានទៅបាន 2000 ឆ្នាំពិខុសង្ឃលែងចេះចាំបត្រៃបីដកមកប្រទេសឥឡូវនេះនៅមានតាមប្រទេសយើងមិនមែនថាអត់សោះទេញាតិញោមចែករំលែកឲ្យបាន 20,000 ខេទៅចែករំលែកចែករំលែកអ្នកមួយអ្នកមួយទៅបើថាមិនចែករំលែកទេលេងឡាយឲ្យមើលមកលើកហើយឡាយឲ្យតម៉ែអ៊ូឡុងញ៉ាំថាមើលអ្នកដតីមកឲ្យមើលមកស្អប់មុខនិយាយលេងហ្នឹងកោតមុនចំមន់ឲ្យលុឈឺដូចហោមមកញើមទីងហ្នឹងណាអីហូបអីហើយញោមហ៎ឆ្អែតនៅបានវិចទៅផ្ទះនៅណាវ៉េអូដល់ស្អែកនោះហ៎ញោមញោមនៅណាវិញញោមនេះផ្ទះនៅណាចុះមុខដូចញោមដូចញោមធរអាត្មានៅព្រៃបកងអញ្ចឹងនេះអាត្មាយឡំទៅញោមនៅព្រៃបកងនៅអញ្ជើញវត្តមុខដូចញោមស្រីនេះអញ្ចឹងហ្នឹងមុខស្ដៀងគ្នាញោមអាត្មាយឡំស្មានបងប្រុសទៅអាត្មាខំមើលមុខអូស្មានញោមអាត្មាមិនញោមគេសោះលោកហើយលោកណែអញ្ចឹងណាទី3ព្រះបរិណិព្វានទៅបាន 2000 ឆ្នាំភិក្ខុសង្ឃលែងចេះចាំបីដកមកទៅទេឥឡូវនេះមិនមែនអត់សុទ្ធទេណានៅមាននៅដោយប្រទេសភូមាអីខែណានោះមានប្រឡងបត្រៃបីដកណាប្រទេសស្រីលង្កាអីនៅមានប៉ុន្តែមិនមែនច្រើនដូចចំនួនព្រះទេចំនួនព្រះឧបមាថា 5000 អង្គអញ្ចឹងចេះទាំងអស់500អង្គអញ្ចឹងចាំទាំងអស់ 84000 វត្ថុមកខាន់ឥឡូវនេះអត់មាននេះចេះដុំទេឃើញទេអានឹងគឺទី3ញាតិញោមទី4ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរិណិព្វានទៅបាន 3000 ឆ្នាំទី4ណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរិណិព្វានទៅបាន 3000 ឆ្នាំភិក្ខុសង្ឃលេងសំដែងអបោសុតឥឡូវនេះគំតា 2500 ជាងណាអបោសុតកម្មរលកលាស់ខែសំដែងបសិក្ដីបរិស័ទនិងបរិស័ទដល់គ្នាម្ដងហ្នឹងมันងាយមានផងប៉ុន្តែខ្ញុំបករណាអាត្មាក៏សូមទូលប្រគេនសម្ដេចសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គក៏ដូចជាព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមបើសិនជាអាចអីតាមខេត្តតាមស្រុកណាគួរតែព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គហ្នឹងគឺមានដែលថាដាក់ច្បាប់មួយណាឲ្យតាមស្រុកនីមួយនីមួយរលកលាស់ខែជួបជុំសម្ដែងអបោសុតម្ដងសម្ដែងអបោសុតហ្នឹងបានសេចក្ដីថាសម្ដែងបរិសុទ្ធដល់គ្នានឹងគ្នានៅអបោសុតកម្មហ្នឹងនឹងបើសិនជាអាចប៉ុន្តែឥឡូវនេះមានដុំទេញោមមានដុំទេខេត្តខ្លះគេធ្វើស្រុកខ្លះគេធ្វើខ្លះក៏អត់មានទេដូចអង្គរបរិយនេះអត់បានមានទេឥឡូវនេះដូចស្ងាត់ឈឹងហ្មងនៅបោសុតហ្នឹងគឺលោកសំដែងសេចក្តីបរិសុទ្ធដល់គ្នានឹងគ្នាឃើញទេដល់ព្រះបរិណិព្វានទៅបាន3000ឆ្នាំគឺលែងមានលោកសំដែងអបោសុតអាហ្នឹងទី4ទី5ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរិណិព្វានទៅបាន4000ឆ្នាំឥឡូវគឺ2562ញោមចាំមើលដល់ព្រះបរិណិព្វានទៅបាន4000ឆ្នាំ
ពីខោសំត្រួតត្រង់ស្បង់ចពោះលេងគ្រប់3បានតែលេងគ្រប់3ហ្នឹងអ្ហ្មិចមានតែសពោះអត់សង្កដីស្លៀកខោក៏លោកសង់ដែរតែឡូវនេះមានខ្លះខ្លះហើយព្រោះលោកលួយស្លៀកខោណាមានលោកខ្លះប្រឡំប៉ុន្តែឥឡូវនេះដល់មាន3ដល់មានស្បង់1ចពោះ1សង្កដី1តមុខទៀតញាតិញោមបើញាតិញោមកុំស្លាប់ចាំមើលណា ប៉ណ្ដឹងបានរយឆ្នាំអត់ទេនឹងហើយនឹងដល់ឡើយហើយនឹងទី6ទី5ហ្នឹងគឺពិខុសសង់ត្រួតត្រង់ស្បង់ចំពោះលែងគ្រប់3បានន័យថាមានតែសពោះធំចេះដាក់ខោក្នុងពាក់អាវក្នុងក៏លោកសង់ដែរជួនកាលស្លៀកតែស្បង់ពាក់អាវក៏លោកសង់ដែរឃើញទេអានឹងទី5ទី6 ព្រះពុទ្ធប្រែនៅពេលទៅបានគ្រប់5000ព្រះវស្សាជិតៗ5000ព្រះវស្សាឬគ្រប់5000ហ្នឹងលែងមានភិក្ខុសង្ឃហើយពេលហ្នឹងគឺមានតែកូត្រៈភូសង្ឃបានន័យថាព្រះសង្ឃហ្នឹងមានតែឈ្មោះថាលោកសង្ឃលោកសង្ឃតែកាន់កល់ទៅស្រែភ្ជួរស្រែមានប្រពន្ធមានកូនណែអាត្មាដល់ពេលហ្នឹងបួសទៀតជាមើលពូមានពូនមានកូនអឺអឺ សើទៅស្អីនិយាយមែនណាហេតុណាហេតុសបត់ឲ្យចុកពោះយាយពាក់វ៉ាន់តាណោះណាណាទី 6 ហ្នឹងដល់ពេលជិត 5000 ព្រះវស្សាឬគ្រប់ 5000 ព្រះវស្សាលែងមានលោកសង្ឃហើយពេលហ្នឹងមានតែកូត្រៈភូសង្ឃបានន័យថាមានតែឈ្មោះថាលោកសង្ឃលោកសង្ឃតែមិនមានលោកសង្ឃទេប៉ុន្តែគេយកអាកណាត់រឿងចងតាជា សំកល់ថាលោកចងកដៃចងអីហ្នឹងសំកល់ថាលោកលោកលោកឥឡូវមានស្បង់ចំពោះប៉ុណ្ណាណីដល់ពេលទៅទៀតទៅខើយទៅខើយទៅហ្នឹងមានតែអាស្បង់លឿងចងតាជាអញ្ចឹងចងតាជាដូចយើងពាក់អំបោះអញ្ចឹងហើយចងកដៃសំកល់ថាលោកសង្ឃពេលទៅខ្សែទៅខ្សែទៅពេលបាយងាយបាយទៅនៅមួយប្រពន្ធនៅទៅប៉ុន្តែលោកបច្ចៈថាបើទាយកទេយកាញាតញោមណា ណាយាយដើមហ្មងមើលហឹមខ្ញុំយាយដើមហ្មងសង្ស័យក្អកក្អកហើបបងហ្មងមើលបំហើបបងហើបាយរបស់អត់ហ្នឹងដឹងច្បាស់មកតាមជើងលេខមកហឹមហើបាយចំហ្មងញោមហ្នឹងណា ណែប៉ុន្តែលោកបញ្ជាក់ថាបើញោមអ្នកញាតិញោមហ្នឹងធ្វើបន់មន់មកអញ្ចឹងតាំងចិត្តចំពោះសង្ឃថាបន់យើងនៅតែបានរាប់ប្រមាណមិនអស់អញ្ចឹងទៅណែនៅតែបានអញ្ចឹងនៅតែបានអញ្ចឹងលោកបញ្ជាក់អញ្ចឹងឲ្យតែតាំងចិត្តចំពោះសង្ឃបន់នៅតែបានអញ្ចឹងត្បិតថាលោកចំណន់ហ្នឹងមានប្រពន្ធមានកូនទៅស្រែទៅព្រឺអីធម្មតាដេកមានប្រពន្ធធម្មតា តែមានអាកណាត់ចងតាជាលឿងលឿងហ្នឹងសំកល់ថាលោកសង្ឃបើញោមធ្វើបន់មកតាំងចិត្តចំពោះសង្ឃលោកថាបន់ហ្នឹងបានរាប់ប្រមាណមិនអស់ដូចគ្នាឃើញទេស្ដាប់តើនេះញាតិញោមមិនហ្នឹងអញ្ចឹងអារឿងបន់ហ្នឹងគេឲ្យធ្វើតាំងចិត្តចំពោះសង្ឃញាតិញោមណាតាំងចិត្តចំពោះសង្ឃហើយយើងឥឡូវស្អីគេមានវត្តខ្លះលោកខូចមួយឯងបើអត់លោកបាយមកវត្តបើអត់បាយលោកមកវត្ត ស្អប់លោកវត្តហ្នឹងឯងទៅឯងទៅចុះបើស្អប់មួយហ្នឹងគុំប្រកេនបាយមួយហ្នឹងទៅ5អង្គទៀតគ្នាល្អហ្នឹងមិនអត់បាយគ្នាដែរស្អប់បាយអញ្ចឹងបានងាប់ឲ្យគុំទៅសូត្រឲ្យអីវិញស្អប់ដល់ណយទៀនស្អប់លោកវត្តហ្នឹងស្អប់សួរវត្តហ្នឹងឯងស្អប់សក្កេតវត្តហ្នឹងអាចជ័យចុះអូស្អប់សក្កេតលោកនេះមានដឹងស្អីហ្នឹងអត់យកទៅអស់ចង់និយាយដែរមែនតែនិយាយទៅចេះអត់មិនបានស្អប់មួយហ្នឹងគុំយកទៅមួយហ្នឹងទៅ ប6 7 9 10 ល្អចាស់ហ្នឹងណាហើយសម័យឥឡូវនេះគេរស់រឿងតលោកសត់មកសម័យនេះចាប់ថ្នាក់តលោកអាត្មាក្តៅហើយពេកចង់និយាយទេមែនតែនិយាយទៅវាចេះអត់តាមបានតែខ្ជិលនិយាយកាត់ចោលអាប៉ុណ្ណឹងមិនហ្នឹងហើយខ្ជិលនិយាយខ្ជិលសំរឿងមែនខ្ជិលសំរឿង มาឥឡូវអំពើល្អលោកធ្វើមកកណូគេមើលឃើញហ្នឹងអាក្រក់បន្តិចៗៗធ្វើឯងចាប់ឋានៈអីអាណាចាប់ឋានៈលោកសិលលោកហ្នឹងមិនល្អសិលលោកមិនធំលោកមិនទៅអ
anak lo thầm thấu khoáng với mình mà buồn không? Họ thế nè, nó thì nó buồn lắm, bụng đại trường lên bàn tàu rào khê lâu. Phải chơi đành giấy đâm lô, xe rì côn lô, ấy là sắp của bài gia nó, phần một ả chân chân ngọt đó, không kinh lô rồi chứ. Giấy đâm lô sắp của bài gia nó, không nên chơi ai tùm lây. Nè, hay bà tha sắp nè nà mùi khăn nè nà mùi mau và kê thầm thấu nè, cục nè đừng ạ. Nhất nhôn mà thôi. Cùng hiện thời chân bà tha mình pinh chất lô ngá. Mình bạch thơ bông mùi lô nó ngay lô xây miên mà nô. Ai nè, tầm ơ hả, tầm đạch chân mình ơ. Màu à anh thầm thấu nè. Bà thầm ơ thầm thấu đi. Mà phép là thầm ơ thầm thấu đi. À thầm ơ mọt à hay. Ở trầm thấu đi. Vậy đâm à thầm ơ bàn đi. Vậy lưu gom bàn thì vậy mình ơi lưu bàn ta. Vậy ơi lưu ớt hủy khuôn chân mừng. Mình xong sắc ấy thế. Còn thà còn ơi nhôm nhôm nâng vậy lưu bì. Vừa dùm non prep xe dùm non ở lâu xăng. Dùm non prep hát mên iPhone. Dùm non lâu xe iPhone. Dùm non prep bón bạch bà kênh bà chai. Dùm non lâu tỏ bà kênh. Bà kênh mà làm tao tiết. Khơi khóc vừa dùm non prep đấy. Dùm non prep kênh bà kênh ấy chan. Dùm non lâu ớt tỏ ớt chan ớt chan mong thầm à. Vậy chân mong. Chân nhôm nà khăn khăn thầm à. Vậy chân mong tâm chan ớt chan. Thầy ý lâu ý ra có kê tay chan. Ý kê tay chan này chân bà kênh bày cái đường mới tao chan đấy chân. Tao mới rúi. Mình thấu chất mình chan. Sọc chất tao tinh cái chan. Nên nè. Thầy giờ thắng lâu ý ra. Lâu ý ra. Kê bà kênh ấy chan. Thỏng khuôn ai mớ. Tao bông kìm hơi tâm chẳng anh. Bông lụ bình phâu. Anh thay chô lầm bốn ba nè. Ở đó chô chô. Chô pi mơn. À lâu bà bò mên sai nam nó bọt hơn. Nông lụ tâm chê cho lâu gần. Đoàn lô ọt nhây ọt thá, bàn chặt tới chẳng có mơ, dễ khá. Rồi nhiệt nhôm năng riêng thích. Hồi lâu này dương bị cha rà nà rương lục vây sát sá nà mên phẩm mùi lực. Và năng tám phất mên rương trâu này dây to tiết ta thơ ma xông cắt chào thầm năng dân cho. Rồi nhiệt nhôm được ọc nê bị cha nà ná. Chẳng dương thơ bông phẩm phẩm thường ngày ní cứ xâm khăn ná. Nhiệt nhôm mình thò mà đà đế vô bông ní miên chọp tẹ tuôn tàu năng. Chùm non prea mau mình mên chê ta nực nực thơ thê chùm non. Prea kèm biên đây. Bà vọt ở rừng niêng mô lạc ca tê vi. Và kẹ mà hai xây xa nạch bà xây nà tì kò xò lấy dị đàm. Nâng tẹ tôn rừng bùm pơl thang ngay nâng. Bùm pơl thang ngay nâng. Này dây mà mát đặc lấy cứ ạ thang ngay xa ai tì bùm pơl nâng xâm khăn mềm tên. Dương thơ vơ tao dương ở tư ấy ở chòm phlong chẳng hết á. Chú mô bà đây chú mô ấy chú mô ở bục chú mô ấy. Ây dị đôn thì ta bì môn mau nâng chú mô ấy cứ dương. Thơ vơ chòm phlong dương ở tư ở chòm chẳng tư. Bố lô gà cha nẹ đặc nòm kàm mệt thị bọn nít kò ròn tay dân nẹ chẳng ôl bằng hành. Nẹ đèl trâu ở tư trâu bà kênh nâng cư dương mà chá bọn nâng hơi. Hay xâm khán cứ chọp sâu thằng ọc nìa. Hay bà thật tê khi nhóm khám mênh xong sâu màn bàn tê nâu phật xẻ gà bông thật bà nát áo. Cho ngồi áo dương bàn tật tuôn chùm nay bông chùm nay tiên nâng tòm ta mà giúp hấy. Mà phật ngay thoáng xa ai nâng đâu. Hay đó là kì rơ rông ớ xo cả chọ xo chắc ngay nâng dứt khí nê dương ớ đê đùa thân áo tâu. Nâng bà thà ọt mà bàn khăn. Còn mà là bịp thuê bông chùn mai chùn áo bông khăn nâng à thà ma khơi mà chạc bông nâng thế thì lạch thế thì cao. Lùi phật mà ơi kì khơi nâng đó là đà mó thung khăn là một tung tầng ru hà nâng ọt toàn ngọp không. Thế đấy. Hãy bọn khá tiếp tục tuôn khá nhiều. Ê, ta tuôn lấy được tuôn lắm bà con thà lẹ lẹ lắm á. Nhằm lô tộc bát ấy sân á. Chẳng hãy phật bà thà lô tê nâng ai đã khỏi khá non lô tộc ngài vậy hông. Họ đây lên tộc tuôn nâu hôn bông nâng. Đại bì kê hay xòm giấy thơ bông nâng. Mên ca mên làng tê hả ná. Nhưng thơ ô thầm thấu đinh mớ. Tại vậy đâu mà này giờ nay em dây thế. Tại bà thù lọc đại chân hay à cha mùi lô mùi. Vì chi mùi đây đâu. Đó bắt cách bây nhộn tay vai bà khá nè nó. Nào vị xong rồi con. Tớ xa ra nên nó xong rồi. Chẳng hỏi bắt cách ngọt bà khá nè nhớ. Mày xa mục đâu dây bệ. Nên nế. Bây chỗ là chẳng đã chẳng bà khá nè đâu. Ở bắt cách tay vai nó nè. Mày xa mục đâu. Nên dây nó bà đâm nhớ đó nè toàn bộ anh tế nè. Bọn khỏi khỏi nó, lưu khỏi cái mọi thơm ma khơi mà nó. Nè. Lên tôi. Tôi tế bọn kia nó mà chá bọn thơm ai. Cũng chết mập hay đó mập lết. Hay xí ta khó khá lấy áo đầy khá lấy. Hay múc nó đòa nạp tiệt bằng bơ gặp liêu như múc. Vô tăng bị thằng ai mà ông đang ở màn lít.
គុណនៅតែវ៉ៃអង្គុំលត់ទេទេវ៉ៃអង្គុំណញោមចោះញោមឡើងឯងភ័យចង់ងាប់អាត្មាខ្លាចណាស់ញោមម្ចាស់បនភ្នៃក្រហមខ្លាចបំផុតតែបើម្ចាស់បនភ្នៃខ្មៅអត់សូវអីប្រមាណទេដូចយាយនេះភ្នៃខ្មៅញោមនេះក៏ភ្នៃខ្មៅវាចង់ក្រហមតិចតិចមិនដឹងណាចៅក្រហមសហើយទេមកដល់បានពី 200 ញាតិញោមបើយើងអាណិតស្រឡាញ់បើបន់នៅរស់ណាអាត្មាមថាទេបើបន់អត់ទើសឲ្យគាត់ស្លាប់នឹងគេថាចង់ឲ្យម្ចាស់បន់នឹងមានសិលហើយដល់យើងដាក់តាំងពីថ្ងៃសងរោងមានសិលស្អីណាចឹងយើងតមតែប៉ុណ្្នឹងបន្តិចទៅបានណាតមតែប៉ុណ្្នឹងបន្តិចទៅបានមិនស្ដីមិនបន្ទោសទេព្រោះបន់យើងនេះអត់មានទេអត់មានអ្នកណាហូបអាហ្នឹងគឺហូបទឹកសុទ្ធទាំងអស់បន់យើងនេះប៉ណ្ណឹងនិយាយបន់កន្លែងខ្លះនឹងគាត់ផ្ដាំផ្ញើអញ្ចឹង ចាំឡើងផ្ទះទៅយើងដាក់ទៅការកូនកាត់ចំណងដៃយើងទៅប្រកបកូនយេះមកជុំលៀងយេះមកខ្លះស្អីពេលវេលាយើងហើយដល់ថ្ងៃបន់ហ្នឹងស្អីគេយើងតមប៉ុណ្្នឹងបានអត់អន់មកណានេះគ្រាន់តែប្រាប់យកតែបន់ប៉ុណ្្នឹងទេហើយចាំដល់ជាប់បន់ទៅយើងលេងគ្នាយើងទៅដាក់ឲ្យណាណាដាក់ឲ្យដេកដល់ថ្នោតមកដាក់ឲ្យដាច់ខ្យល់ឲ្យលោកទេមួយទៀតមកវាអស់ប្រមាណលុយចឹងមែនទេ ចឹងមែនទេយាយមុខពីនិយាយណាអានឹងវាចឹងយាយនេះមុខដូចស្រីនាតត្បូងឃុំហ្នឹងស្រីនាតត្បូងឃុំនោះនេះណាចឹងយើងបែរមកវិញថាលេខយ៉ាងណាគឺឲ្យជាប់សិលនៅក្នុងតេកណាវិសុទ្ធិបាទអាត្មាចង់បញ្ជាក់កន្លែងហ្នឹងណាតេកណាវិសុទ្ធិអង្គទី 4 លោកសំដែងថាតេកណាទៀន បរិសុទ្ធទាំងអ្នកឲ្យបរិសុទ្ធទាំងអ្នកទៅទទួលក្នុងន័យហ្នឹងអ្នកប្រាជ្ញចង់បញ្ជាក់ថាបដិគ្គាហកប្រសង់ហ្នឹងក៏មានសិលទេយុទេយិកាម្ចាស់បុណ្យក៏មានសិលអញ្ចឹងបើយើងក៏មានសិលប្រសង់ក៏មានសិលយើងម្ចាស់បុណ្យក៏មានសិលផលទានដែលសម្រេចដល់ញាតដែលស្លាប់ទៅវាលឿន ដូចយើងក្តាប់ដៃហើយវាលាដៃក្តាប់ដៃលាដៃវាលឿនអញ្ចឹងហើយដល់ឡាលោកមានសិលយើងម្ចាស់បន់អត់សិលអានឹងព្រៀបភៀបដូចផ្ញើរបស់ពីម្ពឹងមកព្រៃកបាស់ហ្នឹងអញ្ចឹងដល់ផ្ញើមកហើយនៅព្រៃកបាស់សាច់ញាតិខ្ញុំអឺមកដល់ព្រៃកបាស់ដឹងអត់ដឹងអត់ដល់ហ្នឹងມັນប្រាប់ឈ្មោះມັນប្រាប់ផ្ទះມັນប្រាប់ម្ដុំណាម្ដុំណាអាអ្នកផ្ញើចេះយល់មកជួនកាលដាក់ទុកផ្ញើណាណៃសិនបណ្ដឹងអ្នកទទួលឈ្មោ
tutul arabah nang yang an kok kalah kai matet dai sedap tuan nang yet nyom nang jana anang basan ji yeung ot sal vi yut chang tae ba mchah bon mien sal pasang ka mien sal do yeung kdap dai hai lia dai jana ni leun samraich dol nyet da slap pantae nyet da slap tau nang man prakot tha ban tang oh te man men nang oi da slap thvoe tau ban oi da slap thvoe tau ban man men te nyet nyom vi mien tam baep tam phaem tam baep tam phaem da trau ban chang na nyet nyom ne baep phaem da trau ban nang yang maich utihor tha ba nyet jeung kot oh chivit slap pi manuh ni pade sam thi knong kamnal tevada ne kamnal tevada kamnal tevada aha bos ke sot te robos tup hai jeung oi tuh tien ke houp ba maich tevada na ma houp bai bos manuh mà cao tê và đai mà hô bài mà nô và đai chăm bài cho cao tê và đai đấy nồng nô nìm rùl nè đấy anh có học đào đai tiền nừng họ mà giang thiết bà nhiệt dương ở chi vứt miền ba bạc cam cho cao cô cao mòn ấy ở từ mạch đó mòn ấy cô ấy nó bị xì xa mau mòn này nám mà chê xì xa xa đau ăn miền này cô ấy gọi chân này họ tập vào đây xăm thịt nổ rũ ấy chơi đây chơi đây tụm bay rồi đau miền xanh chay về nổ rũ lô đó là vào chay mà nổ rũ ở tứ có ấp đỏ thế đấy chân nhiệt dương năng đại là ai năng ở tứ phao tiền ban tổ tu ban cứ cầm nào prap tạ tô pạ chi vị cả cầm nào năng cứ nổ lơ thay đây nâu nâng chìm pù thuyết pia thay chìm pù thuyết cứ thuyết na đầm miền đầm pring nó phải cả ba dân miền đầm pring như nhau anh năng ấy chìm pù thuyết luôn cả lại nam miền đam pri như nâng chìm pu thuyết chìm pu thuyết cứ thuyết đai nâu khang thập bôn phnom pre sanh ru khang thập bôn phnom để
dây mà mát được lấy cứ bị phục thai đầy dân từng mô lưng chặt tục thai chùm phù thú vip bị bố mà nô nâu chùm phù thú vip bố bố phùm bốn khai đọc thằng ngày ấy đó là vì chia xa cái bài anh chạy mình thú vip Afrik thú vip Europ thú vip ni thú vip nô con đã kì con đã kì tha thế tại bà nô khăn ông cực bí thai đầy từng mô chùm phù thú vip mà tê nà đó nô lô thai đầy nó mẹ nà bố phùm bốn ngay cao cốn này sắp đặt bốn khai đọc thằng ngày thằng ngó bà bốn khai cao à năng chi chi ra nà lẹ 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 à lút đấy à năng ngô bà chẳng làm tố bốc chẳng bè nấy dây dây còn giờ thơm thông hệ bài mà mất nữa mình dây lên sao vậy chứ mấy tông nên thì bọc chạm là gì vậy ô mà dây đấy ạ chơi chơi chắc ở chạm nó thủ lấy đó đây đấy chứ mệt mà chạm hồi bọc chạm đạn nó lừa cột đấy xong cảnh bàn bị ách đạn nè chắc bàn thập than đây dân tiền mối cứ chìm bù thuyết với nhóm con mới dân tha bà đang mới dân tha ở thuê ở rộng ấy thuê nắng miền bù bùm bờ này cả con ở miền thế ở miền này than đây dân tiền mối cứ chìm bù thuyết nó ngài bộ bà thuyết nâu khang chương phân nông bà sản này rút kẻ hào thả ốt đo cả rộ thuyết bởi ốt đá cả rộ thuyết thuyết nâng bù bù hả mà nước bù bù ta bầm bù ngay cả câu này bầm bù ngay cả câu ấy nó lời phán đây dơ nâng đi cái đây àm rây cái đây bà răng cái đây ô xà ly cái đây Canada cái đây miền bà tê ná bù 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 ngay cả câu bìm đài l khmien đi khmien đi nhật nhộm khmien đi hình chẳng bà này về chọn tới cứ phan đây dân từng bộ lần hay cứ chìm phù thuyết này chìm phù thuyết hãy nhiệt dơ đại cao nó không nông cầm nát và rạp tạ tô bạ chi vì cả nâng cầm nát nâng cứ ọt miên sàn bán ọt miên đọc tế hỏi bán ọt miên đại bài đại tâu sàn bên ai bà hộ bán mà mềm thế cứ cầm nát nâng rôn chăm sạch nhiệt vô bấm ở tư chung tạo nâng anh xong ạ nằm mô tình đi tây phần năng bàn ơi bố thơ mò tù sạp sọ bọc phía rồi đi mà chết ở luật ơi bắt là còn là phát đâm trong cơ đôi thà phát đâm trong cơ đôi thà đâm bây ạ nằm cổ đòi nhiết dân thơ bông nắng bọc cọp đòi ông bây tệ cả nà nó bật tiến á thì mũi ạ tầm nào ạ nằm mô tình đi nẹ nhiệt nắng cứ tụ ạ nằm mô tình đi phòng chẳng nhiệt nhau mà riêng xa thụ ở hời cái thả ạ nằm mô tình đi xa thụ bằng xa thụ nó xa mọt hay chật đang tàu phòng nghe đấy cùng xa ta mọt ấy xa thụ bằng nọp chừng anh chọn xa bát ấy anh xuống là xa thụ lưu bên chọn xa là lùi bát ấy mình nói ạ nằm mô tình đi vô xa thụ mòn anh ngờ là lùi chắp ấy anh mà đạp lục tế anh xa lục xa lục nó tế vô ấy chơi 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 à mọt xa hay chật mình chơi đẹp lá bà là đài vô lõ xuyên đâu còn chừng bằng nghe đấy nên ọt bàn đây nhiệt nhôm nít có rằng đây ơi nhiệt nhôm được ọc nếp bị chà nào và nâng chân riêng xa thụ hơi đọc về dân sạp tấu còn chào cái ai bọn mối dân chạy xa thụ hãy đọc xa thụ ọt bàn thì không dù lòng tuy bí tiêu cho ca năng là tư xe nẹ nẹ mà chà bọn nó kì ọt tư nhưng mà tư không ai gặp ba nó biết thảo tư ban đây tôi chăm bố nó dân con lấy dù đâu người ta dân chung ấy nó xong mỏi tiền để nhầm ban thôi hai bọn được nhầm ban thôi hai chung bố bà xong dân con thay chung bố lâu quá chung bố bà xong bọn đi tiền để nhầm xong mà tư chung chung bố ở bộ nhầm lục ta xong sắc hỏi dù đâu người ta nạc là xong mấy quạt ban được tôi trời ai là bọn tôi dùm lại bọn nhầm ai bà xanh dịch nhầm mà tư thông mà đau xong ở tư bọn đi chung bố tư bà đam bố dùm lại mê ta thật tôi ai là bọn tôi bọn nhầm mê ta non nằm đăng bọn nhầm đập ra ốc nhầm bởi quạt ban được tôi bà năng thấp tay câu xì phôi bà đó nên đấy dân gì khăm ai chân đó đặt bàn ba nó nó vượt mọi chuyện ỏi đó nên đấy anh đang về chân lại nhiệt nhôm ấy à cha quế tha ta mà cha tiếp tấu tôi khai sẽ có vị xong lắm tôi vị cho vị làm vị cho vị lắm đại chẳng hàn lâu thì lâu hết nên mẹ cha khai về cho huệ lắm về ấy chọn đặt đại chẳng hàn lâu ăn còn hộ hai thằng phật mẹ cha mới tiếp thừa bạc lộ lộ mà đòi mang vào muối thoại anh công nè tè tè sao được cái việc thoại anh công ấy xong sao đấy bị xong đó hai hai anh về thì về và bò thịt nhôm ấy đò con đang con hộp tăng hoa man tăng pin mong thèm cả lắc còn đã hai ba bộ đôi thô không mau đò về lộ mà đò tăng pin mong pin đặt ngay rồi đò giúp rồi đò ở phía ngang mà bấm cái đò mà đò bấm cuốn nghe chẳng ngọt cặp bục trôi sang mà bò xóa bàn được chẳng chẳng mình thời bọn anh bên trẻ vô là anh tịch cái đầu hai bàn ở đây như tôi buồn đó ta nó vẫn mến ta đấy thành bạch thế
ពេលដែលយើងមានបញ្ហាអង់គ្លេសគេថា no problem មានបញ្ហាប្រាយយឹកម៉ែប្រាយតាពេអាមដែលបោកទឹកណែអញ្ចឹងបានថានេះគ្រាន់តែផ្ដាំផ្ញើប៉ុណ្ណឹងណាទេយកាហ្នឹងអត់ទៅសេអ្នកយើងម្ចាស់បន់ជឿទឹះទី 3 តែកណីយសម្បត្តិយៈគឺចាំបាយត្រូវមានបដកិយកៈប្រសងលោកនឹងមានសិលអនុមោទនីតាមពិតត្រូវទេកលាស់ម៉ោងទៀតឲ្យបានម៉ោងកលាស់តែគ្រាន់តែថាទូរស័ព្ទអស់ថ្មហើយវាចិត្តរលត់ឲ្យញោមមិនបានសាកថ្មណាឥឡូវប៉ុន្តែចាស់សំខាន់តែពីទោះសម្ដែងទៅមានការលលួសប៉
ពីសេះប្រពន្ធរបស់គាត់សូមឲ្យរួយបានយូរកំតៅណាគាត់បានមើលកូននេះគេអញ្ចឹងណាហើយអង្សាធុបាត់គ្នាហើយជូនបងកូនចៅទាំងអស់គ្នារោគស៊ីមានបានតាជាជុំតាំងយាយទាំងតាទាំងអស់គ្នាយុវវិញសុខចម្រើនគ្រប់គ្នាអនុមោទនាការចូលរួមសម្ដែងថ្លាថ្លៃមធ្យោទេសនាសន្មតចប់ប៉ុណ្ណេះអេវ៉ាន់